Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai ’nduikeu zie 13 tingkum 2024, rimai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Pakenabe Second Zeme Olympic ze ’nzenai ’nduikeu zie 12 bamai Zienami kelo Benderamai, Senapati District, Manipur ge ’ntachu ze la de lei ze kacheu de lei. Zai henaikum pakenabe Second Zeme Olympic ka'ntabe ze ’nzenai ’nduikeu zie 12 bamai gene ’ntachu ze wangrabe ’nduikeu zie 18 riakechangbe ’ntachang gu lei ze kacheu lei. Zai ne ka Zeme Olympic ’nta tat ze bambe ge Zeme Olympic Associationme bau ne penui gu official Facebook page ge ’nta tat tibe ge pela ne liakeu gai makbe ziegene ’ndaikau gau dui tat ti meibe ze mâ du pelam ze chî mak ze larei lei. Acheu lei du teri ka'nzube marathon ge â Paurim Ibe Pame Kekhulo kelo ’mpeu ne dui tat ti de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aigene Zeme Olympic Associationme bau ze kekiam sam pei chang gai de lei. Henaikum tingkum 2024 gu Zeme Olympic chuna ’nta tat ze bambe ge ze ’ntachube mai gene chu ze chuna riakechangbe ge ’ndaikau kau dui tat ti mei zaine ’nta tat ti mei kacheube ze pesin perin tew ze nangnui gu official Facebook page ge lia gai lei dezaine i gu lei kacheube ze du chilia gai de lei. Pelam â ne anui Zeliangrongme gekieme ne henaikum Zeme Olympic ka'ntabe gu perasam ze ’ngking neibe bam ziegene. Zai Assam Guwahati gu High Court heturamme ki ne ’mpuimi je bedung ne kedui bei ze ’mpungpat ze hechai kak 26 chang dibe kau ze hena tewkeu ra hangge lun gai de lei ze kacheu de lei. Guwahati High Court heturamme ki ne medical termination of pregnancy ze Assam Tinsukia District ge ’mpuimi petingkum 15 kau ze bedung ne kedui bei ze ’mpungpatbe kau ze kelo ze na tewkeu ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Zaine Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari ne sam kahekibe bam Rajya Sabha ge rang gai ze Indiaram ge tingkum sangne heta ting ge kemo hiambe gene gari accident tewbe gene ziemmena chaibe ze 30,000 riagume chai chai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne ’nzenai bamai ge sa ze Indiaram gu government ne ka Manipur ge deseibe tewwang de ra hang pampuipeu ze tâtew desang ze la lei ze kacheu de lei. Kagene Manipur ge kakleube patbe ze pat ’nchuk di zaine pat ’ntie dibe ziegene deseibe peting pe da hangge teiwang dai ra hangge peting ze tei ’ntie gu lei ze kacheu lei. Zai US kedei gu President election hangge ka'ntabe ge duipatbe peu Donald Trump ne Chinese gu President Xi Jinping ze du mâkum tingkum 2025 keriekeu hezie 20 mai inauguration ge wang ra hangge kû gai lei ze kacheu de lei. Donald Trump ne Chinese gu President ze pesuâ ’ngka gene kû gai de lei, acheu lei du Chinese gu President ze wang gu mei, wang mak gu mei pe sam ze peu gu mei peu mak gu mei ba chî ’nsi merei lei ze kacheu lei. Zai Italianme gu Prime Minister Giorgia Meloni ne Europe continent ge pran chilang zaine rezie chilang lei ze kacheu de lei. Mina hang 28me ze continent ge rezie chilangbe hangge kelâng ze penui zi lupat kai lei ze kacheu lei. Zaine tat tibe keu ge US menai France gu government ne Israel menai Hezbollah sipaime kage hereitewbe herei sau ra hang ceasefire hangge ngua kampaube chai sui ze zai Israel menai Hezbollah sipaime ne du ceasefire herei sau ra hangge peu gaibe chai sui ze naka Southern Lebanon ge Israel sipaime bam ramme Israel kedei helat chu dai ze la de lei ze US ne sa lei. Zaine Gaza ge Israel sipaime ne ’nzenai bamai ge bebâm kecham cham bam na ge Hamas sipaime je ’nchat ze ’nggi ze air strike tewbe gene Palestinianme mina hang 36me chai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Gaza ge Palestinian Hamas sipaime je Israelme ne ’nggi gutbe ziegene Palestinianme 2.3 million peireime ne penui ki ’ngga ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne air strike tewbe gene Gaza ge Palestinianme naka ziemmena chai chang dibe ze 44,800 peireime chai chang de lei ze Palestinian Health Authoritiesme ne sa lei. Zaine United Nationme ne General Assembly gene ka Gaza ge Israelme nai Hamas paîme kakge hereitewbe ze du serei sau gai ra hang ceasefire hangge kie ze demand tew lei ze du kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.